Masana wabwino kwa inu nzika za dziko lino la Malawi. Muli ndi ine Game Changer Chikuni Chausi Innocent Mutholo. Ineyo ndinanena mzaka zimene ndinayamba kuyankhulira dziko and ndimapitirizabe kuyankhula kuti sindidzakhala chete ngati ndili ndi moyo, and ndi ufulu wa ine ngati nzika ya dziko lino la Malawi, ngati mmodzi mwa eni nthaka a dziko lino, kuyankhula ndi kudzudzula zopusa, zonyansa zimene atsogoleri athu amachita. Kaya ndiwe president, kaya ndiwe vice president, kaya ndiwe nduna ya boma, kaya unapasidwa udindo wanji m'madepartment a boma, kaya ndi wa opposition, kaya ndi wa mpingo, kaya ndiwe wa business, kaya ndiwe mwenye, kaya ndiwe ndani, koma ngati munthuyo akupanga chinthu chimene chikuchosa mtendere wa munthu mdziko lino la Malawi, ine sindidzakhala chete kuyankhulira dziko kunena kuti this is very bad, this is not good, kuti munthu amene ali ndi mzimu wa umunthu athe kumpangira mdzake. And ndinayankhulapo m'mbuyomo kunena kuti posatengera kuti ndili kutali, ngakhale nditakhala kuti ndabwera ndili pafupi, sindidzasiya komanso sindidzachita mantha kuyankhula kunena kuti bambo President Chakwera alephera kusogolera dziko lino la Malawi, and dziko la Malawi lafika ponunkha, ponyansa, pamene wina aliyense ngati nzika ya dziko amene ali kuno ku Malawi ndi amene ali maiko akunja, anthu akusowa mayankho, ndipo wina aliyense akulira usana ndi usiku. Kupita mzipatalamo, anthu akufa ngati nkhuku. Mankhwala, madokta analumikizana ndi anthu andale, mankhwala anachosedwamo, mulibe. Tere mamoshare ena anawonongeka kalekale, ndalama nde misonkho chitolerenicho, koma kuti agule mafriji asopano mmamosharemu, zimenezo sizochitika. Koma ku department ya health zimabiliyoni ndezikupita. Nkhani ya chimanga chimene chili ngati nsanamira kapena mudzi wa moyo wa munthu, kunena kuti dziko la Malawi timadalira nsima ndi ndiwo, lerolo chimanga chinafika pokwera kwambiri chifukwa cha mistake imene boma la Malawi linapanga poseka ADMARC, and chifukwa cha kupitirizabe kupanga mistake osapeza njira zotetezera chimanga chimene Amalawi amadalira ngati chakudya cha siku ndi siku, lero zapezeka kuti china chilichonse chafika povunda mdziko lino la Malawi chifukwa cha ubulutu wa boma mosogozedwa ndi President Lazarus Chakwera. Taonapo ife boma ngati boma mene limakhalira boma kumapita kukapereka zimabiliyoni ku bushala kunena kuti agule fetereza, pamene makampani a fetereza alipo, ndikumapita kukapereka zindalama zochuluka kwa anthu okupha mbudzi ndi ng'ombe kunena kuti tikufuna fetereza. Lero ndalama zija zatafunidwa chifukwa chokuti anthu kwawo ndikutafuna nyama, anakagulira nyama. Dziko la Malawi, mphawi amene ali ku Phalombe akudzunzika, mphawi amene ali ku Zolozolo akudzunzika, mphawi amene ali ku Lilongwe, kaya ndi kuDedza, kaya ndi ku Thyolo, kaya ndi ku Blantyre, kaya ndi Zomba, kaya ndi Mzuzu, kaya ndi Mangochi, kaya ndi Dedza, kaya ndi pati, akudzunzika chifukwa cha ziganizo zopusa zimene azisogolera athu amapanga. Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti posatengera ululu wonse umene ngati dziko tikudusamo, ndimafuna ndiwakumbutse a president kuti pali siku limene likubwera limene mudzapange regret, chifukwa Amalawi amene akudzunzikawa sadzapusisidwa ndi zindalama zimene mudzakhuthulire, zimene mwawabera Amalawitsi, chifukwa siku limodzi lidzakwana limene Malawi osauka uja akayima ku chiguduli kuti akasankhe kupitilira pa mavuto kapena kusintha, kubwerera mwina mwache ku moyo wake umene iye anali nawo poyamba, kapena kusintha kupeza zinthu zina zimene zitha kuthandiza pa moyo wake wa siku ndi siku, kuti siku lina akadwala akapita ku chipatala cha boma akapeze mankhwala, right? Zipatala za maiko anzathu ngati pa South Africa, ngati pa Zambia, Tanzania, Mozambique, Zimbabwe, ndalama zipatala za boma zimakhala za mphamvu kwambiri kuposa zipatala za private. Koma chifukwa cha ndondomeko zopusa za boma la Malawi, timalemekeza ndi kuphwasula malamulo a mphamvu ya chitetezo kumbali ya zipatala za boma. Lerolo zipatala zimene zimaoneka ngati za mphamvu ku dziko lino ndi zipatala za private. Tere munthu amathawa ku boma kupita ku private, pamene mukapita mayiko anzathu ngati South Africa, ine amene ndakhala ku South Africa zaka zambiri, anthu amathawa ku private kupita ku chipatala cha boma, kusonyeza kuti boma ili ndi ndondomeko zabwino zoteteza anthu awo, zoonesesa miyoyo ya anthu awo kuti ikhale motetezeka, komanso ili ndi zinthu zonse zokwanira ngati mankhwala kuti nzika yawo ikadwala isavutike ndi kukazunzidwa kuma private, kukatchajidwa zimamiliyoni, zima thousands zochuluka zimene sangakwanise, mapeto ache kuluza moyo, koma kuti boma liyike ndalama zochuluka ku zipatala zache za boma kuti nzika ya dzikolo ikadwala ikapeze mankhwala. Koma not Malawi, right? Malawi mabajeti amangoyankhulidwa, koma mabajeti amangokhala zindalamazo zikabwera pa tebulo zimakhala zogawanidwa. Amalawi, taonapo nduna za boma, taonapo akuluakulu akunyamula zindalama kukabanka maiko akunja, nduna za boma zikuyika ndalama matumba akuluakulu, nduna za boma zikupezeka ndi zindalama kumabuti, koma boma lili pamenepo, president is there, koma palibe china chilichonse chochitikapo, palibe china chonse chomangidwapo. Kuona akuluakulu aboma kubwebweresa zimabilu ku parliament za ngongole kuti ili atifa tingongole ndalama zokwana 93 billion. Munthuyo wangokhala advisor wamba wa president, koma wavala mphamvu zonena kuti pakana azembese bilu mosadziwika bwino, zindalama zina zibwera, Malawi muzilipira. Munthuyo nkukhala mfulu, nkumapitiriza zabe kumadya. Munthu waputa mlandu wa treason, koma boma likumusekererabe kuti no problem, you can go ahead, pitirizani zimene mumapanga. Anthu ndikufika adzungu kunena kuti dziko la Malawi mwaberedwa zimabiliyoni zochuluka, and munthu ache ndi uyu, and sali yekha, pali akuluakulu onsewa awa, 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 awa. A president, anthu anu ndi amenewa. President ndikulandira list, lisiti ya anthu amene akukhuzika ndi katangale, kandi ku NOCMA, kandi kuti kulandira chilisiti kuchokera ku ACB, president ndikukhala pansi ndikuchitenga, nkuchikwinyakwinya, kuchiponyera mu mmene amaponyera zinyalala, chilibenso ntchito. Tere ndi boma limene likupanga masaji anthu akuba, boma limene likusunga mbava, boma limene silikusamala za moyo wa munthu osauka, koma kusamala za anthu okuba, chifukwa akuti akaba zindalamazo akuwagayira abwana awo, akuwagayira akuluakulu onse, akugawana. So kumangana kukukhala kovuta chifukwa wina aliyense ali pa cheni yakunena kuti ukangoulula iwenso kumbukira unadya izi, iwe ukangopanga izi kumbukiranso nawenso unadya izi. So dziko la Malawi kuti likonzeke, ndinanena ine kunena kuti no, pakuyenereka kuti boma lotchedwa kuti Tonse Alliance linyamuke, lidzipita, abwere wina, chifukwa akunena kuti ndi zovuta kunena kuti anamkungwi nokhanokha mulangane, okuba sagwira nayi, amangoyang'anizana, akamuona mnzake wanyamula mwanapiye wake m'manja, winanso wanyamula bakha wake m'manja, aliyense amangothamanga kumathawa, kumazembesa zake, saululana. Ndiye kuti dziko la Malawi lisinthike, mbava izi zimene zakhaliridwa ndi Achakwera zimangidwe, zibwere poyera, Malawi mudzione kuti milandu yache yaweruzidwa, zamangidwa, zikutengera kusintha boma. So ndikuyankhula kunena kuti boma ili ndilolephera, and boma ili likuyeneka kunyamuka, lidzipita. Ine Mr Game Changer chikuni cha Usena amanena kuti ayi, Game Changer umayankhulira ku South Africa, Game Changer sumabwera kuno, umakonda kumayankhulira maiko akunja. Ndili kunoko ku Malawi, ndili kunoko ku Thyolo. Ndine munthu amene sindiopa china chilichonse, chifukwa nthaka imene iyi John Chilembwe analuza nayo moyo, nthaka imene iyi abale athu ambiri achinagadama analuza nayo mioyo, nthaka imeneyi anthu ambiri anamvera kupweteka, achina former president Bakili Muluzi, achina Bingu wa Mutharika, anthu ambiri achina Chipembere anadzunzika. Mtendere umene tili nawo, democracy imene tikuiona leroyi, ambiri anadzunzika ndipo ambiri analowa manda. Pitani ku Lilongwe, pitani ku Mzuzu, pitani malo osiyanasiyana, pitani ku Chiradzulu, mupeza kuti miyoyo ya ambiri inalowa kumanda. Chifukwa chofuna kuti Malawi akhale Malawi wabwino, okomera wina aliyense. Leronso tikunena pano kunena kuti no, sitingavomere kapena kuombera manja zopusa pamene wina sakumva kupweteka. Mwina kwawo anthu sanaphedwe nawo, koma ife amene timamva kupweteka ndi kuona sogolo la ana athu, nkuona sogolo la dziko, nkumaona maiko anzathu mmene akuchitira, dziko la Malawi kumvetsa chisoni, kufika pa ngozi, dziko ngati imene lili dziko kumakabwereka ndege zoti zikapulumutsa anthu ku ngozi, dziko kupanda ndege, president kuyenda kupita maiko akunja ndikumakadikira kuti atiyitanise ndege ya haya imutenge president ndi timu yache azibwerera kwawo. Dziko mapresident ache anzake wonse ndikuchoka ndikupita kwawo, iye nkumadikira kuti apangiridwe haya la ndege. Yeti dziko lonkumadziwa kuti wina anagulisa ndege ya dziko mosasata malamulo, anapanga zinthu zosakhala bwino. Ndege inalipo, palibe wina alese amene akutani, akukonza zinthu zimenezi. Ndiye tikufuna Malawi amene amakonda anthu akumudzi, amene amakonda moyo wa munthu, alamule dziko la Malawi, osati Malawi amene akalowapo ayambe kuyang'ana za umphawi wache, wa akazi ake, wa abale ache, wa akazeni ake, wa zibusa anzake. Kaya munimvesesa, kaya ndafikira pamene popo. Koma choyambirira ndi chachiwiri, ndimafuna ndipereke uthenga opepesa ku mabanja wonse amene mukulira. Ena banja lonse, mayi, bambo, ana wonse apita ndi madzi. Ndikuyankhula ngati munthu wakuti ndadziona ndi maso, ndaponda mapazi angawa pamalo pamene timafukula anthu okufa. Sindikuyankhuliranso kunja, ndikuyankhulira kuno ku Malawi. Tadzionapo ku Chilobwe, ndipo tadzionapo ku Kumulodza, tadzionapo ku Chiladzulo, tadzionapo ku Thyolo, tadziona mBlantyre, tadziona malo ambirimbiri, Dzomba. Nkhani yake kukonda dziko. So ndifuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no, ndipepese nonse amene mwaferedwa, nonse amene mwangovala kachitenje, kusowa ngakhale chofunda. Ambiri simunapezedwe ndi thandizo, ambiri mukujunzikabe njala, mukugona nayo, mulibe nyumba, mulibe chiyembekezo chakusogolo chifukwa china chilichonse, mapoto, chani, china chilichonse chinapita, mwangosala inu ndi thupi lanulo. Mulungu akumbukire nyengo zanu. Ndipo ndimafuna ndikupaseni mawu awo achilimbikitso ngati mbusa, kuti Mulungu amene anamukumbukira Yobu atasala masanza okha, china chilichonse chitapita, komanso ali pa mavuto aululu, Mulungu amene akukumbukireni nonse abale. Maboma onse ena sikunafike napolo, koma mvula ya mkuntho inafika kumene koko pakana ndikugwesa manyumba. Tere mukugona nyumba ya abale anu, simuli pa kampu, koma mukuzunzika, mwangosungidwa. Mulungu akukumbukireni. Ndipereke uthenga wanga othokoza kwa inu nonse amene mukuyima ndi Amalawi ozunzika. Ndipereke uthenga othokoza kwa former president, Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa cha thandizo lake limene wathandiza koposa, pakana kutenga nyumba yake ndi kusiya kwa anthu ena kuti no, awasamalira pakana moyo wawo ndi china chilichonse cha pamoyo wawo chitakhala bwino. Ndikuthokozeni bwana former president, amenenso ndinu president wa chipani cha Democratic Progressive Party. Ndithokoze Honorable Daliso Kabambe chifukwa cha ndalama zochuluka zimene munazipereka pogula katundu ochuluka, kunena kuti mupulumusire anthu ovutika. Ndithokoze a Bright Msaka, ndithokoze Mwanamveka, ndithokoze Mai Joyce Banda, former president, chifukwa chakusiya ntchito zanu maiko akunja ndikubwera kulira ndi anthu anu kudzomba, ndikuyenda ndikupereka china chilichonse, ndikufuna thandizo na kuti anthu anu athandizike. May God bless you. Ndithokoze chifukwa cha akuluakulu achina Chaponda uku, amene simukugona usana ndi usiku koma kuthandiza anthu amene avutika, makhansala amene muli mBlantyre, ma MP amene muli mBlantyre, amene muli mMulanjemo, amene simukugona kuona ma MP paka na MP kulira misozi chifukwa chakuona mitembo imene kungosololedwa ngati nkhuni. Ambuye akudaliseni kwambiri. Ndithokoze akuluakulu onse amene muli mboma, amene muli ndi mtima othandiza, chifukwa mwathandidzapo. Ambuye akudaliseni. Mayi Chilima, takuonani mukukagawa katundu. Ambuye akudaliseni. Amalawi, pano sindikupanga za ndale, chifukwa ndikafika ku ndale ndikupwetekani nonse amene mukuononga dziko. Koma pano ndifuna ndipereke uthenga wothokoza kwa inu nonse amene mwachitapo kanthu ndi amene mukuchitabe kanthu mu nthawi ya msausoyi. Mayi Chilima, Ambuye akudaliseni. Achilima, Mulungu akudaliseni. Taonapo Achakwera ngakhala anapita kunja kumakadya masoseji, koma atafika sana pume, koma kukayendera mabanja anthu osiyanasiyana kukawapepesa. Sindikudziwa kuti anaperekako chani, koma ndikudziwa ngati boma lapanga zambiri, komanso akukonza mapulani ambiri kuti mwina anthu amene amangiridwe nyumba, apezeredwe zosowa za pamoyo wawo. Ambuye akudaliseni kwambiri chifukwa cha mtima wokonda dziko lanu ndi wokonda anthu, komanso woyimira limodzi pa mavuto. Ndimafuna ndiyankhule choncho. Komanso wina aliyense amene ndamuyiwala, ndithokoze olemekezeka bwana Tom Mpinga Njira, munake wa FDH Bank, chifukwa chakupereka ndalama zochuluka 100 million Malawi kwacha kuti zithandizire anthu ovutika. Kumwamba kukudaliseni. Maiko osiyanasiyana, Britain, America, a Tanzania anzathu pafupi apa, kupereka zindege zawo, kupereka magalimoto awo, kupereka chimanga, kupereka ndalama, kupereka anthu awo. Ambuye akudaliseni kwambiri, chifukwa chimenechi ndiye chikondi chimene timachitchula kuti chikondi cha pa abale chipitilirebe. Ndipo Ambuye akukumbukireni. Mabungwe ambiri amene mwathandizapo, imvani kuti ine Game Changer ndikukuthandizani. Pali anthu ambiri ena ndi anthu okuti akungogwira ntchito zonyozeka kandi za mmagadeni, athandiza ndi tindalama kumapereka kumabungwe ena, kumatumizira abale awo, thandizikani, iye kaguleni zokudya mudye, ndi anthu amene abisala pamenepo. Ena ali kani maiko aku America, koma munthu kumaganiza kuti titumize kandalama kakuti kakathandize kumudzi. Nonse amene muli maiko akunja koma ndi Amalawi, mwathandiza, Mulungu akudaliseni, akumbukire ntchito zanu, akumbukire mabizinesi anu. Ndipo nonse amene mukukonza dongosolo lokuti mupitirize kuthandiza pamene tikudusa mnyengo yowawa, anthu akulira, anthu akufukulidwabe tikunena pano, Mulungu akuyendereni abale anga modabwisa. Masana uno ndimafuna ndiyankhule chonje. Amalawi ena wake anayankhula mawu opusa, ndimafuna ndingowachenjeza, onena kuti ayi, aboni Kalindo, amutholo, amulo, agonani, achiwindi, amoya, kaya ndi anthu onse amene tinayenda kupita kukakumana, kukaona abale athu amene akuzunzika, kukathandizana nawo ntchito yovula abale, kukathandizana nawo kulira kumene anthu amalira, kukaona tokha ndi maso mitembo ikupita ndi madzi ngati nkhuku mu mtsinje wa Mulodza. Ndimafuna ndiyankhule chonchi chifukwa cha ntchito zonsezo, ife ndi kuchepekedwa kwathu tinakwanisa pena kukaperekapo 400,000, pena kukaperekako 200 chakuti 1000, ena kungowapasa pamanja. Wena chimene chanachitenga kukhala chinthu chopusa, kunena kuti ifeyo palibe chimene tapanga, ndipo ifeyo ndekuti ndalama zambiri tadya. Ngati iyeyo ndiye donor amene anatumiza ndalama, ngati iyeyo ndi amene wapangapo chinthu chimene ziko litha kusonya kuti uyu wapangapo kanthu, Mulungu akukhululukireni. Amalawi, ndimafuna ndiyankhule chonchi. Mavuto akachitika, si nthawi yokuti tiyikepo ndale, si nthawi yokuti tinyozane, si nthawi yokuti titukwanizane. Wina aliyense amene akuona kuti nzanga uja wachitapo apa, waperekapo 20 kwacha, iwe ngati uli ndi 50 kwacha, ungotenga 50 kwacha yakoyo ukaonjezere pa 20 kwacha imene wapereka uja, chifukwa yapereka iyeyo ndi imene iye anapeza. Ndizomvetsa chisoni kuti ma activist ena ndikumayima kunena kuti ayi, aja apereka bwanji ndalama yochepa? Iwe wapanga chani? Kalulu wa munthu, wapangapo chani? Wathandiza chani? Kumvetsa chisoni. So nimafuna ndipereke uthenga umenewu kwa ma activist nonse, kwa ma CSOs nonse, komanso kwa anthu amene pena timangosatira zachisawawa, kunena kuti dziwani kunena kuti zimene tikupangazi ena sakukondwa nazo. Ena akufuna atakhala iwowo tikamayenda, ena sakukondwa, akufuna kuti iwowo ndi amene angathe kumayenda. Ena amadzimvanso kuti ndi anzeru, iwowo ndi akhale mtsogoleri, anthu azawombera m'manja. Tena anthu akamanena "comrade, comrade, bwana, bwana", amamva kukoma kuti wina aliyense adzagwadira ngati president. Koma ndi chani chimene mwachita pa nthawi ya mavutoyi? 0 out of 100. Chimene mukudziwa ndi kuyankhula ndi kutukwana anthu ena, kaya achipani, kaya achipani, kaya ndi ndani, ma MP. Chimene mukudziwa ndi chimenecho. Chimene mukudziwa ndi kufufuza, kunena kuti kodi moyo wanga ndipange bwanji kuti to ndimkomesere wina, ndipase mchere wa mawu, pamene ife sitikupanga zimenezo ya. Ndanena kale kuti ndili kuno ku Malawi. Amene akundifuna andipedze kuno ku Malawi. Ine sindimanjenjemereya. Ena mwina mumangomva mmaluwa ndikamanena, kapena amene ndimanena kuti Game Changer akupita ndipo adzakhala pa ground. Ndili kuno. Komanso ndimafuna ndiyankhule chonchi. Pali anthu Amalawi, ma activist ena, akupanga mapulani omapanga, omajambula ma audios, omayankhula zinthu zosiyanasiyana. Nkhani yake anyoza anthu amene ali pa ground, right? Akutu akumagulidwa pa ground kuti yanyoza ndi akuti akuti amene ajati athepo. Koma ndimafuna ndine kuti nkhondo imene simuyikwanisa, mukuchepa. Komanso nkhondo yoma yomakuwira uli kuchipinda, ndiwe ndiwolephera. Amalawi, nkhondo imene ili ku dziko la Malawi la umphawi, nkhondo imene Amalawi tikudzunzika nawo, ya maliro ochuluka amene abale athu apita nawo ni madzi, nkhondo imene tili nayo yakuonongedwa dziko lathu ndi boma limene likulamula la Wonse Alliance, si nkhondo yonena kuti wina abwera zimpweteka nzaka, zimufinyafinya nzachi, cholinga iyeyo apasidwe ndalama, ena amumve mofulumira. Nkhondo imene ili pano siyoyankhuliranso kuchipinda, koma ndiyokhala pa ground. Ngati weyo wayima kwina kwache, kaya uli ku America, kaya uli ku UK, kaya uli ku Russia, kaya uli ku China, kaya uli ku South Africa, kaya uli ndi dziko lanji, chimene uchite, panga support ndi chuma chako kuti chipulumusire dziko la Malawi. Ndikukhulupirira kuti amene muli m'maiko akunja mumamva zoyankhula zathu, mumamva mapemphero athu. Koma nkhani sikubayana, chifukwa after kulimbana limbana konse, mapeto ache Mmalawi bazifa ngati nkhuku. Mapeto ache mzipatala munja mankhwala abe akhala mulibemo. Mapeto ache amavuto amene Amalawi anzathu akukumana nawo makampu musachepa. Malo mwakuti inu amene muli ku South Africa mupange gulu, musonkheze ndalama, mutumizire abale amene akudzunzika kumudzi kuja, kaya ndi wakumpoto, kaya ndi wakumwera, kaya ndi wapakati, kaya ndi wakummawa, kuthandizana mu nthawi yowawa iyi. Ena atu afuna alemererepo pamenepa. Taonapo tu nduna zaboma zikupita kuchilobwe kukangojambulisa zithunzi. Ndikunena tungatoona, osati kumva iya. Kukangoyimayima kujambulisa zithunzi, atulakhani aone mawu, akhale pa news kuti anapita kwakuti kwakuti. Asiyako chani? Palibe. Kaya tikumvesesana kaya? Ndene mafuna ndiyankhule chonja. Malawi, ma activist enawa mwaona pakati payamba kulimbana ndi anthu ena ali pa ground, ena sali pa ground, kwatukwana, kwasemera zinyawu, kupanga zinthu zambiri. Amalawi, ziwani kunena kuti bale wako ndi amene amakuona nthawi ya mavuto. Bale wako ndi amene amayima nawe ukamva ululu. Bale wako ndi amene akuyima namayankhulira umphawi wako. Koma iye amene ayima namalimbana ndi munthu amene akulimbana ndi umphawi wako kuti umphawiwo uchepe, munthu amene si wabwino, ali ndi zake zimene iyeyo akufuna kuti akwanirise, osati kupulumutsa moyo wanu mu nyengo zowawa zimene dziko la Malawi lafikapo. Ine ndine Mr Game Changer, Chikondi Chausi. Therefore ndimafuna ndiyankhule chonchi: nonse amene muli pa ground, amene mukumayankhula misecha ena, yayi, Mutolo anabwereranji kuno? Kodi anayenda bwanji? Kodi zinakhala bwanji? Si bizinesi yanu. Pangani zimene mukudziwa. Ine ndinayankhula kale kuyambira chaka chatha kuti ndidzakhala pa ground, and kumene ndachokera ndimagwira ntchito yabwino, ndipo pofika kusiya ntchito yanga yabwino ndiye kuti ndakhudzika, ndipo ndikumva kupweteka ndi zowawa zimene abale anga kumpoto, abale anga pakati, abale anga kumwera ndi kumawa akukumana nazo, kuti limodzi tiyimire limodzi. Inu amene muli maiko akunja, kaya muli konkuno, koma cholinga chanu sichofuna kupulumutsa dziko, koma kupeza zindalama zokuti muzidya za swayiswayi, ife tazisiya za swayiswayizo, tasiya masosejiwo, ife tasiya china chilichonse kuti tilire ndi dziko komanso tiombole dziko la Malawi. Kaya mukundimvesa kaya Chichewa changachi? Chifukwa pali anthu ena ayamba kumadzuka kukhala ngati achikondi, kunena kuti ayambe kulimbana ndi Mr Game Changer. Baba, ine ni mtunda wina wovuta kwambiri. Ine ndi mwana Mulomwe amenenso ndinabadwa banja la chifumu yayikulu kwambiri, amene ndakulanso moyo wodabwisa kwambiri, komanso amene mantha chiyambire changa ndili mwana sindinapangepo zimenezo. So mukamafuna kuyankhula nkhani zanu, muzidziwa kuti mukamapanga ma audio anuwo okuti mumfuna mumpweteke wina, ziwani kunena kuti omutumizirayo amakhalanso akumukonda winayo. Mukamapanga china chilichonse chooneka ngati mukubisala, kumwamba sikuzemberedwa. And wina aliyense amene amapanga cholungama pamaso pa Mulungu, Mulungu samalolera kuti munthu ameneyo azilumidwa, azionongedwa, Mulungu ndikukhala chete. Amene ndiye si Ambuye. Ena mumazinamiza kuti ndinopemphera, ndikumatchula mawu a Mulungu, koma chonsecho mukulimbana ndi Game Changer, chonsecho mukulimbana ndi magulu achina Kalindo, achina Mulo, chonsecho mukulimbana ndi achina Gondani, mukulimbana ndi achina Chiwindi, mukulimbana ndi achina Amoya, mukulimbana ndi azichemwali onse amene ayima pa ground, mukulimbana ndi achina achina Baduka, mukulimbana ndi achina achina Dr Waire kuphalombe uku, mukulimbana ndi anthu amene akuchita zabwino pa ground. Nkhani yake muyipise mbiri ya anthu, anthu aja afoke, akhale pansi, inu mupitirize kuononga dziko ndi azanu amene akusogolera aonongawo. Mwalemba madzi achule awerenga. Ndi ine ndimafuna ndiyankhule chonchi. Amalawi, tinakuuza ndipo ndikunena kuti tayimika ma demonstration. Osati chifukwa chona kuti ndife anthu olephera iya, osatinso chifukwa choti ndife anthu osowa nzeru iya. Ndamva pena kuna kuti ndinanena ine ma demonstration alephereka. Oho, kuti kumene umanena paja umakhala uli museri kukonzekera ngozi imene yachitikayi. Tero umadziwa kuti ma demonstration okualepheresa kwake uzalepheresa popanga njira zanu za usatanic, kunena kuti Amalawi ambiri akalowe kumanda. Ndiye titha kuti kuyankhula choncho, chifukwa ngati inuyo panopo mukupanga celebrate malo molira kuti nanena kuti ma demonstration alephereka, ndiye kuti munali ndi njira zanu zimene mumadziwa kuti tizapanga zakuti zakuti, zimene zizalepheresa anthu kuti azapite ku ma demonstration, chifukwa anthu aliyense kudziko azakhala kulira. Ndino oyipa kwambiri. Kaya tikumvesesana kaya? Amene ali ndi mphamvu, amene akudziwa kuyankhula, amene ndi otsindikira, ndi ophunzira kapena ndi wanyanga, abwere kuno ku Malawi kapena apange china chilichonse kwa ine. Ine ndimalandira china chilichonse. Ine ndi chikuni chausi, chikayaka ngakhale chitazima chimafukabe. Ena mundifunse kuti zina la chikuni chausi anakupasa ndani? Munthu wache nkazamutchula, mwina muzakhala chete, simuzayankhulanso zopusa iya, right? Amalawi, dziwani, tinakuwuzani kunena kuti no, tayimika pa demonstration, and wina aliyense ngati Malawi, kandi boma, kandi zipani zosusa boma, kandi judiciary yathu imene no ndiyosokonekera, imene zigamulo zake nthawi zambiri zimachitika zozungulira mitu, kaya ni ndani, aliyense akulira. Kaya ndi apolisi aludza abale awo, kaya ndi ame aludza abale kwame kugulira anthu amene abale awo ena apita muzonse, kwa polisi kugula anthu amene abale awo apita muzonse, ena acha akazi awo, ena acha achifuna, ena acha amayi awo, acha abambo awo apita muzonse. Kaya ndi madoctors amene amadziwa kupereka mankhwala a moyo wa munthu, analibe nzeru pa nkhani ya madzi imene yadusa ya abale awo ena apita ndi madzi. Ndefe tikunayo no, mu nthawi imene mademo sitipanga. Wina kuna kuti ndinanenatu ine kuti mademo sachitika. Mutu wako kugwira bwinobwino, achimwene? Mupengatu, chemwe ali tumuvula, right? Ndiyena mafuna ndiyankhule chonje, Amalawi, ma demonstration a national shut down alipo, ndipo wina afune asafune, posachedwa kumapeto kwa wiki ino kapena wiki ya mawa tikupasani madeti. Sazakhala madeti apatali, koma remember kunena kuti wina aliyense boma la kwawo akonzekere, chifukwa pambali ponena kuti mwina ife tidzakhala ndi ndalama zokuti tipange ma demonstration Blantyre, Zomba, Mzuzu, Lilongwe, Mangochi, mwina mwina sitizafikamo. Pangani chimodzimodzi mmene anaganizira anzanu akuliwonde, kunena kuti maboma wonse tikamazanena kuti national shutdown, boma lina lililonse kudzachitike ma demonstration, ndipo madeti yake atuluka posachedwapa. And cholinga cha ma demonstration, kapena ndiyambe ndi chifukwa, zifukwa zoti tikupangira ma demonstration kupita pa nsewu, si mavuto amene mukulira nawo. Amalawi timwasenzedwa mavuto pa mavuto anzake, right? Chifukwa Amalawi tinali pa mavuto kale, timalira kale, tinakwiya kale, tinakonzeka kale, ena paka nanakonzekatu mipaliro kuti tikupita ku ma demonstration chifukwa chonyansidwa. Ndiye mavuto amene aja tapezeka kuti tasajikidwiranso pamwamba pathu pa maliro. Ena amene amatithandiza ifenso kuti mwina mavuto aja achepe, abale athu apita ndi madzi. Ndiye ndimafuna ndiyankhule kuti no, takhala ngati tapasidwa mavuto plus. Ndiye ndikunena kuti zifukwa zake, one, aliyense akudziwa kunena kuti moyo wa munthu lero ku Malawi ulipovuta kwambiri pa nkhani ya kupeza zoziyenereza za moyo wa munthu wa siku ndi siku, zadula kwambiri, right? A president sakusamala, right? Chimanga chimene timadalira kuna kuti no, bola nyumba mukhale ufa, chimangacho chili ma 40 chakuti 1000 bag. Kuchipatala kumene timati tikadwala malungo kuthamangirako kukapezako kwinini ara, mankhwala aja atengedwako, akuluakulu asiya mzipatala zawo za private. Zindalama zathu zimene timazipereka ifeyo za misonkho yathu kuti akagulire fetereza, zindalama zija zinagawanidwa muzina lokuti zinakasiyidwa kubushala, samadziwa kuti asiya kubushala. And the president himself paja amanena kuti ine sinziwa, afunseni akuti akuti. Zifukwa tu zimene ndikudzipereka zimenezi, remember Mai Martha Chizuma anapereka list ya anthu 83, if not 84, ku ofesi kapena pa tebulo ya president, kuti awa ndiye anthu okayikiridwa, mbava zaunonga chuma zija. Till now, as I said, palibe wina aliyense amene wayitanidwa ku khoti, palibe wina aliyense amene wamangidwa, kusonyeza kuti bomalo tsopano ladzaza ndi mbava zimene zikutumikira dziko lino mokuba. Ndiye sizingamangani chifukwa mbavazo ndiye zimenezo. Chifukwa china chimenecho ndimafuna ndiyankhule, chifukwa china nachi, kunena kuti Amalawi inuyo mukudziwa kunena kuti dziko la Malawi Timayembekedzera kuti achinyamata 1 million azalembedwa ntchito, sanalembedwe. Ndimafuna ndisanafike pamenepo, achinyamata dziwanichi, amayi anga dziwanichi, bambo anga dziwanichi, kunena kuti no, mayina anu nonse amene anatuluka anthu 3.5 million kuti mulandira fetereza wokulisa ndi obereketsa, ambirinu malo molandira simunalandire, koma maberedwa ma 30,000. You can agree with me. Where is your 30,000? Aboma atenga, adya. Munthu osauka, munthu ovutika akumudyeranso 30,000. Anyway, enanu amene mayina anu anatuluka kuti mukapeze fetereza matumba 2, mwapasidwa thumba limodzi, koma bajeti imene inuyo munadulidwa misonkho yanu munali moti mupeza matumba 2. Thumba limodzi lija limene lafika pa 90,000 lija, ndalama zake aboma azidya, akhala pansi iwo alemera. Ndi zifukwa zokwanira kuti tipite kunsewu kuti no kwa Dr Lazarus Chakwera. Akuyeneka kuti apachira, afune asafune, azipita kwawo, akakhale pansi, azikawerenga mabuku, azikaimba ka Khristu mu nyimbo, kapena azikaona zinthu zina, kapena kumaseweresa zidole, kapena kumakadya ndalama zimene atengazi. Kati umvesesana kaya. Inetu ndine game changer, sindimanjenjemera, sindimaopa. Ndikamanena kuti no, ndili kuno, ndikunena ndili kunoko, osatinso wina zisanama kuti amene jamayankhulira maiko akunja. Ndili kuno ku Malawi. Ineyo sindizachita mantha pakuyankhula choonadi. Pomalizira, Malawi, dziwanichi kuna kuti china chilichonse kuti chitheke zikusoweka inu, awo, aja, ine, uyu, tigwirane manja. Inu nonse amene mukuti ziko silili bwino, tasekani makutu anuwo, musamvere zaja amene kungoti ndine activist. Zimveserani mfundo. Kodi mfundo izi ndizomanga? Kodi mfundo izi kumapeto kwache zisintha kuti anthu akumpoto asangalale, amene amasalidwa somo zambiri, misewu ndiyonyansa kumeneko? Zisintha chani mfundo zanuzo? Kodi mfundo zimenezi zisintha kuti anthu achigawo chapakati amve kukoma pamene mukuchemerera boma limene laononga dzikoli? Kodi kumbali yakuchemereraku, kodi anthu Amalawi onsewo amene akulira ndi opusa anzeru ndinu kuti munthu akuchemerera zopusazi? Kodi ngati mukuchemerera, kodi amene apindule ndi anthu osauka amene akulirabe aja, kapena mukufuna mupindule inuyo? Ndikunena kuti ine ndi Mr Game Changer, chikondi chawonse. Sindimayankhula mobisa, ndipo pamene ndikuyankhulira pano amakhala kudusa anthu osiyanasiyana, a MCP, a UTM, a Ford, kaya ndi a PP ndi wina aliyense. Ine sindimaopa china chilichonse koma kuyankhula chilungamo, ndipo ndidzafera chilungamo. Ngati kumangidwa, mnazo kuti Game Changer wamangiridwa chilungamo chache. Ndiye ndikuyankhula pano kunena kuti no, Amalawi, ma demonstration aliko chifukwa cha kuonongeka kwa dziko lathu la Malawi. Nonse amene mukulira, tiye tiyang'ane kumwamba. Alipo ena atumiza ka clip kawo konena kuti wina acha kupanga prophesy kuti iye ayikubweranso chivomerezi chimene chiwononge maboma amene atchula pamene popo, kuwatembenuza tembenuza kuti Mulungu amuonesera. Ndimafuna ndiyankhule chonchi ngati mneneri komanso ngati mtumiki wa Mulungu, kuti palibe wina aliyense kufa ndi chivomerezi, komanso chivomerezi chimene chichitika mu dzina la Yesu Khristu, chifukwa Mulungu wathu ndi Mulungu osintha chiganizo, amene anamuuza Nowa kunena kuti sindidzalanganso munthu ndi madzi chifukwa cha nsembe yako. Mulungu amene anasintha masiku kwa mneneri wace kunena kuti chifukwa cha pemphero lako sumwalira, udzakhalabe ndi zaka zina 15 kusogoloko, Mulungu yemweyo achitise manyazi mauneneri onse onenera zonyansa za dziko lino. Ndipo ndiyankhule chonchi kuti uneneri umenewu, kaya unaliwona kaya sunaliona, Mulungu akumbukire dziko la Malawi in the mighty name of Jesus. Amalawi osamachita mantha iya, komanso nonse amene mumangothamangira kuti uyu prophet, iya, iya, wapapa, iya, koma amene nde ndi munthu wa Mulungu, osamangothamanga chisawawa iya. Adzimayi ambiri lero ali mavuto, koma anyamula maunenere ochuluka: iye ulemera, iya, iwe upeza banja, iya, koma ukwezedwa pa ntchito, iya, koma bizinesi yako iyenda bwino, iya, chaka chino pofika mwezi wakuti uyendera pa galimoto. Wayiona ndani munthu akuwuzidwa kuti uyendera pa galimoto mulesi? Munthu amene akuwuzidwa kuti no, ulembedwa ntchito pasanafike date lakuti kuti palibe ngakhale application imene anakapanga deliver pena pacha. Munthu amene wawuzidwa kuti iye chaka chino ndikuona chimanga mutakolola chambiri, sanalime, alime munda, azinene nokuba, azinene nofuna kungobera anthu ndalama. Iye, koma ndikuona chaka chinocho inuyo mutapeza banja. Akumunenera kuzafufuza somva ndilikale pa banja atu ine. Anthu okuba. Ndeni mafana ndichenjeze kunana Malawi Osamangothamangira kuti ati uyu kuli mneneri, iye koma ali ndi mazi, iye koma ali ndi anointing water, iye koma ukamwa mazi ache udalisika. Mumwe nazo mapoison, mumwe nazo zinthu zosakhala bwino. Wina aliyense pafika dziko la Malawi pa azinenere yekha: "Ambuye, kumbukirani nyengo yanga, kumbukirani ananga, kumbukirani banja langa, kumbukirani dziko la Malawi." Osati kumadalira munthu. Ena afika kumuyiwala Mulungu, kumadalira kuti God of wakuti wakuti, hey, God of wakuti wakuti. Iwe ulibe Mulungu wako? Iweyo ndiye Mulungu wako ali kuti? Ngati iweyo kuda kuti Mulungu ndi wa wakuti wakuti, iweyo ndiye wako ali kuti? Anthu osazindikira. Baibulo likunena kuti anthu anga akufa chifukwa chosadziwa, cha umbuli, kusazindikira. Amalawi, dziwani kunena kuti no, inu panokha ndi mneneri wamphamvu wa moyo wanu. Ndiye ndimafuna ndiyankhule choncho: azineneri nonse, musiye kunamiza anthu, musiye kuganiza kunyumbako kuti mukanamiza anthu cholinga akupaseni seed, akupaseni ndalama. Mapeto ake mwaza kuti sindingakupempherere pokhapokhapo utabweresa chakuti chakuti. Kukufunika kuti uzale kaye china chake kuti chipange provoke mdaliso wako. I stand and against that prophecy in the name of Jesus, and God must punish you, chifukwa anthu ambiri aonongeka chifukwa anthu cha anthu ena oyankhula za uneneri ngati zawo Mulungu. Baibulo likuti kuti masiku osiriza kuzabuka zineneri ambiri amene azabwere namazatchula zina langa, koma sazakhala mu chimenecho. Iya, nkhani ili pano, ndimafuna ndichenjeze Amalawi osaopa china chilichonse. Tili ndi Mulungu amayankho. Azibusa olungama mtima, maprofeti olungama mtima, mabishopu olungama mtima, mashehe olungama mtima akugwada pansi usana ndi usiku kupempherera dziko lino. Mulungu achi amene tikumpemphera ndi wakumwamba uja amene analenga inu ndine, ndi amene anatiyika kuti tikhale Amalawi. Sangalole kuti tikafe ngati zisilu. Ndipo ndikulankhula pano ngati mtumiki wa Mulungu kuti nzeru ina iliyonse imene kupangidwa kumdima kuti iwononge dziko la Malawi, kaya kuzera mwa azisogoleri kapena kuzera mwa anthu andale, kaya ndani, I stand and cancel it in the name of Jesus. I cancel it. Ndimafuna ndiyankhule choncho tsiku la lero. Mwakoma nonse Amalawi, ndipo ndilimbikise wina aliyense amene ali pa ground ndi amene asali pa ground koma ali ndi mtima wokonda dziko lino la Malawi kuti tiye tigwirane manja. Siyani zonse zimene zikupangira kuseri. Ena alandira ndalama kuti alimbane ndi a Game Changer, alimbane kaya ndi a Boni Kalindo, alimbane kaya ndi achisambere, alimbane ndi amulo, alimbane ndi agonani, alimbane ndi amoya, alimbane ndi akuluakulu osiyanasiyana. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Mulungu akuchitisani manyazi, abale anga, chifukwa Mulungu amene si munthuyi. Tere china chilichonse chimene mutha kuchipanga kuti chioneke ngati chabwino, ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Mulungu achivumbulutsa kuseri kwache kuti muoneke kuti inu ndolakwika. Ena akupanga zinthu zija zona kuti yayi, kukhala ngati tsopano si nkhani somenyera ufulu wa anthu, koma nkhani yona kuti ine ndikhale, ine ndikhale ochenjera. Mulungu atithandizire. Ndipo ndimafuna ndipemphe kuti kwa onse amene mukukonda dziko la Malawi, abale anga, olopano mutha kuwatumizira abale anu chithandizo kuti apite akathandize ena. Amene muli ndi zovala, mutha kuzitumiza muli ku America, kaya muli ku China, kaya muli ku UK, kaya muli ku Brit, kaya muli dziko lanji, kaya ndi ku Africa kuno, South Africa. Thandizo lanu, kaya mutumiza zovala, kaya mutumiza ndalama, please terodi. Abalawi akuzunzika. Zafika pa sizikutengera kuti uyu akuchokera kumwera, uyu pakati, uyu kummawa, uyu kumpoto, koma tonse ngati family imodzi, tiye tinyamulirane zolemesa zimenezi. Ambuye akudaliseni. Ndipo ngati mufuna kuyankhula nane, mutha kuyankhula nane pa WhatsApp pa nambala iyi: +27 6788 00 357. Ndibwerezenso nambalayo: +27 6788 00 5 abiri 357. Mundipeza pa WhatsApp, mukayimba konso mundipeza, chifukwa nambalayi ndi akaunti imene ndinasegulira ndili ku South Africa. Pano ndili ku Malawi, ndikugwirisabe akaunti ya dziko la South Africa. Sindikuthawa, sindikudzemba. Ndipo nonse amene mutha kuthandiza, ndinu olandiridwa, kuti abale athu aja thandizo likawafikira, tsiku lina lake Mulungu azatikumbukire kuti uyu ali dziko lakuti, uyu ali malo akuti, uyu akupanga zakuti zakuti, anathandizapo anthu ovutika. Remember, Dorika anaukisidwa kwa akufa chifukwa cha ntchito zabwino zimene amapanga, chifukwa amati akasoka nsalu, akasoka majuzi, akasoka china chilichonse, amazigawa kwa anthu ovutika. Mulungu akukumbukireni chifukwa mukhala Dorika walero amene muthandiza abale athu amene akuzunzika maboma ochuluka a dziko lino la Malawi. Ambuye akudaliseni. Ndine Game Changer. Siku labwino.